Qeda ukucinywelwa ugesi phecelezi load shedding inkampani Mpongo Solar Energy ephehla ugesi ngelanga sifaka amasola ngokuhlukana kwawo kuya ngawo ukuthi ufuna engakanani kuqala ku3 kV sitholakala eningizimu yonke kanti ungasithola kule number ethi 065 973 5193 kanti noma WhatsApp usithole kule number ethi 083 98 72 702 kanti kuTikTok uMpongo Solar Energy Facebook iMpongo Ndlovu website Mpongo Solar Energy. Qeda ukucinywelwa ugesi phecelezi load shedding inkampani Mpongo Solar Energy ephehla ugesi ngelanga sifaka amasola ngokuhlukana kwawo kuya ngawo ukuthi ufuna engakanani kuqala ku3 kV sitholakala eningizimu yonke kanti ungasithola kule number ethi 065 973 5193 kanti noma WhatsApp usithole kule number ethi 083 98 72 702 kanti kuTikTok uMpongo Solar Energy Facebook